Brains in the building. Leswiya mi ndlisa swona mani loko mi hleka, ni bele ni nkulungwani a ri heriye. Energy liya mi tirhisa yona mani loko mi hleka, yi ku finally I found the one for me. Omama mikulungwane, okokwane swivuvutswane, opapa makwelakwela, mwe vantshwa mi cinacina, omadala wananmuka, celebrate with me. Finally I found the one for me. It wasn't easy to find the one for me. It wasn't easy, so celebrate with me. It wasn't easy to find the one for me, but finally I found the one for me. Mikulungwane ikhetsa hosi, mikulungwane ikhetsa hosi, mikulungwane ikhetsa hosi. Oh hallelujah, I found the one. Lexi phela a vulavuli loko se ku vulavula mehe me boso ya koho sweswi. Loko ho driver hi ri vanharhu, a mi ta swi twa n'wina, ku ta wiwa se ku driver mina sweswi. Se lexi nga kona hi leswiwani, ni ta ku arrange timhaka ta matshamelo. Lava hi nga tshama xitulwini hi nga vileli, a hi tshameni kwala hi nga kona xitulwini, hi ntshunxeka. Xikwembu xi hi endla hi tintswalo. Se mara ke a hi tsundzukeni leswi, mina na swi tiva ku lava hi nga haleni hinkwenu. Okay, mina na swi tiva ku lava hi nga haleni hinkwerhu ne hi va ka Mavasa na va ka Maswanganyi, hi yo mhaka hi ri kona haleni, a hi swona? Hinkwenu hi va ndyangu lowu, mara hi swi tiva kahle ku ri kun'wana na kun'wanyani ku na lava va le kusuhi suhi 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 suhi, ma swi twisisa ne? Se lava va le kusuhi suhi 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 suhi, hinkwenu hi va le kusuhi, ma tiva, mara swi nge endleki ku hinkwenu hi tikuma hi tshame laha. Ma swi switulu swa ku switsongo, a ni ri? Se swi nge endleki ku hinkwenu hi tikuma hi tshame laha. Se lexi ni lavaka ku vula xona i ku ni ta kombela ku ri laha ka switulu leswi nga la mahlweni, leswi nga lawani, ku ta va ku ri switulu swa vacati na tixangwani leswi nga laha, kasi leswi ni nga yimisa swona leswiwani, loko va ka Maswanganyi va ta, va ta fika va tshama hala xineneni xa mina. Va ka Maswanganyi va ta fika va tshama hala xineneni xa mina, hi twanana kahle, a hi swona? Ivi hala ximatsini xa mina va ka Mabasa va ta fika va tshama kona. Ku ta sungula vatswari hi haleni a ku sunguleni, ivi ku ya kha ku ya laya ku ya vahahani va malume kwalaya. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Vatswari va ta sungula va tshama hinkwalo. Hi hala ni te ku tshama va ka mani, hala ni te ku tshama va a ni le ku twiweni, ma tiva ni ri xoko, a ni le ku twiweni. Se leswiwani a no fane ni endla arrangement ya kona ya matshamelo, ku loko hi ta tshama hi swi tiva ku hi tshamisa ku yini. Loko hi vona va hlwelenyana vacati, ve ri mucato loko wu nga hlweriwangi kahle a wu endli kahle. That's why mi vona va hlwelenyana. Se vo hlwelanyana, se ha a hi swi twisiseni, i mhaka mucato wu fanele wu va swinene. Hala ku tshama va ka Mabasa, hala ku tshama va ka Maswanganyi, ameni. E vatswari va tshama hikwalaya. Xikwembu xi hi endla hi tintswalo, amen. Ivi then ku ta landzela na vahahani kwalano na vamalume kwalano, na kwahala ku ta landzela na vahahani na vamalume, hi ri karhi hi nga rivali ku leswi nga tshama hala na hala ku ta tshama lava tixangwani. Xikwembu xi hi endla hi tintswalo, amen. Se ni ta kombela mi tlhela mi hi belanyana risimu, hi kha hi yimbela munhu wun'we ntsena loyi a fanelaka a fika. DJ wa mina, ma swi kota, so mi nga ni khomisi tingana. Ma nga belani DJ leyi mavoko, belani DJ mavoko mani, belani DJ leyi mavoko. Famba na hina u nga karhali. Oh, Jesu, famba na hina u nga karhali. Oh, famba na hina u nga karhali. Un'wana na un'wana a yimile a nga kona. Un'wana na un'wana a yimile a nga kona. Un'wana na un'wana a yimile a nga kona. Heyi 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 na swi vona ku se ku sungule leswiya loko no va ni nga hatli ni swi lunghisa ku nga onhaka swin'wana. Mara mi onha swona mi nga vileli leswi mi nga ku onhiseni swona n'wina hi swo swi endliwaka mucatwini mi nga vileli a mi se onha swo onhaka ni mi onhisa swona tibeleni mavoko. Okay se yingiselani mina se mi ta endla leswo ka swi nga laveki se ni yingiseleni ku hi nga tshiki ku endla leswo laveka ni vula na n'wina kwalano na swi ta ku hi tsakile mara ni yingiseleni ku hi nga endli swo ka swi nga laveki order ya kona hi leyi twanani mina mufambisi tixangwani ta vaxisati va ta humela ehandle va ya teka tixangwani ta vaxinuna halaya handle ivi hi ta nyika vona chance ya ku va va nghena ma vona sweswi ma vona tinsimu leti se ti ta hi bayizisa mara he he DJ DJ va ri man man and Jones ka risimu ro hetelela ra ha ku humaka ma ri tiva eh Choose and Jones eh Choose and Jones ka risimu leri ra ha ku nghenaku hi ro va nga ta nghena hi rona hayi sweswi sweswi va ha huma tixangwani I nkarhi wa n'wina wa ku va mi huma, va mi bela. Sweswi mi ba rin'wana na rin'wana loko va ha huma, va landza tixangwani letiya. Hina van'wana hi yima kwala hi nga kona. I nkarhi wa n'wina tixangwani, va beleni risimu rin'wana na rin'wana va huma loko ha ha ta lava leri ra what what hi rona. Mangwana nkulukumba loyi a nga yima laha loyi ni nga yima na yena laha a ni nge cinci program na kan'we loko ni nga byeriwangi hi yena hambi mo ta mi kha mi ku mina hi mina mani mani wa kwala mutini hi me xikhulu xa kwala mutini loko swi nga tangi hi loyi a ni nga cinci program ni ndlela ku hi vhe hi twanana kahle ne so mi nga zi mi tikarhata mi ta ka mina muhlengwe loyi a nga vekiwa hi loyi Hi ye loyi loko mi lava ku cinca swilo mi nga ta ya ka yena ivi yena a ya vulavula na lavakulu wa va tiva va la kaya ivi then a kota ku ta a ta cinca loko ni nga byeriwangi hi yena ha leswa mi komba ku Jolayo. Nkombela u chuza baby yo. Na ku rhandza, I love you. Swi sayiniwile kwihi ematikweni na veke ri wa swi tiva. Ni khensile DJ wa mina, ni khensile DJ wa mina. Ha khensa swinene, ha khensa swinene. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. A na ha arrange leswiya. Se sweswi lexi endlekaka ne, hi lava ku nghenisa mukon'wana wa hina. Xi ku na va ka vakon'wana kwala, va kona va ka Maswanganyi kwala. Na loko ni ku mukon'wana ma tiva ku zangi ku twakala nchumu, mina kumbexana ku na mukon'wana, ni ri hi lava ku nghenisa mukon'wana ndhawu leyi, kasi ni yo yini na? Ni ri hi lava ku nghenisa mukon'wana ka leyi ndhawu mani. Se I'm sure mukon'wana va swi tiva ku ri va ta nghena hi rihi risimu, va va arrangerile. Se ni la ta ku va va bela risimu, ivi hi ri karhi hi nghenisa mukon'wani. Ni vurini, ni kombela ku hi tlhe hi swi twisisa kahle ne. Va ka Maswanganyi ni te ri va ta tshama hala ka right hand side ya mina, mara vatswari kumbe lava va nga kona laha va tshamela hi hala ku sunguleni, lava ngopfungopfu mfundhisi papa va nga ta va lava hala ku tshama va ka Mabasa. Se mara sweswi ku ta va ku ri karhi va ta va ka Maswanganyi va ri karhi va hi heleketela mukon'wana wa hina loko va ri karhi va hi bela nghoma lava va DJ. Baba Nkulungwane mani. A swi kotekali na siku na rin'we munhu loyi hi nga tisa hi yena lawani a nghena hina hi tshamile na siku na rin'we. Ende xin'wanyana, a hi yingiseleni, ku na cameraman lava va nga thoriwa hi vanhu lavambirhi ne. A ni ri hina van'wani hi nga teki mara loko se wo ze hi nghenela cameraman hi va kusuhi ngopfu, hi nga ha swi voni leswi. A ni ta tima tifoni hinkwato. Se mi teka mi ri ka distance, hi pfumelela lava va nga thoriwa hi vanhu lavambirhi ku hi lava ku va wena u hi teka ku video, hina hi teka from a distance, mara hi nyika lava ya chance. A ni ha twanana? Se sweswi ku nghena n'winyi wa timhaka, se a hi n'wi yimeni hi milenge hi n'wi honara. DJ, yimela swona. Hallelujah, thank Jesus that put in my life. Professionally so. Halleluya! Se sweswiwani mina hi swona. Se sweswiwani hi lava ku amukela makoti. Okay, lava decoration va endlile, ene na yi vona decoration yi sasekile, ma yi vona. Mara ni vona nga ku vanhu va na problem ya ku ze va yimayima laha va vona ku ve nge koti ku tshama la xikarhi. So hi ku titsongahata, mhani va decoration kumbe papa va decoration, hi nga pfumelela ku va teka xitulu la ku vanhu va tshama hi hala loko ku va comfortable laha. Hi nga pfumelela ku va swi teka va tshamela hi hala. Okay, va hi pfumelerini hi mhaka ku la ku ta kha ku hindza ngopfu vanhu la, na ku cina a mi nga swi koti la. Se loko mi swi twa ku switulu leswi a swi tshama kahle, ma swi teka mi veka kona emucatwini na se hi le mucatwini la, mi kona mucatwini. Loko mi ri kona, banani nkulungwani mani. Va nga bela DJ loyi mavoko, belani lowa DJ mavoko, belani lowa DJ mavoko, belani lowa DJ mavoko. DJ u ta endla ku hi nga ha fambisi program. Leswi a swi endlaku leswi, lowa DJ wa rhambeka loyi, ma nga n'wi belani mavoko. Okay, DJ. Ni khensile. So sweswi lexi nga ta laveka ne i ku ri hi yingiselana. Loko ho yingiselana mi ta swi vona swi ta nandziha njhani. Mara loko ka hi nga yingiselani hi vulavula hinkwenu swi nge he nambi. Amen. Ene ni pfumela ku un'wana na un'wana la nga ta ka Mabasa u tele ku swilo swi ta kota ku namba, a hi swona? Kahlekahle vana lava yime kahle mara a va yimangi kahle. Ho ka hi nga ri na xipeyisi xa kahle ngopfu. Vana lava that's why a ni lave ku switulu leswiwani swi mhaka ku na switulu lawani mara ko va hava vanhu lava nga swi va tshama ka swona mara va swi tshamela hi sayiti leriya. Switulu leswi nga la loko ku mi lava ku tshama mi nga swi tshamela hi sayiti leri swi kahle mara ko va ku vana lava se a va ha vangi na xipeyisi xo tshamiseka xa kahle ngopfu. Vana va mina ni kombela mi mucato a wu hatlisi ene kahle kahle. Mucati u fane a hlwela-hlwela ngopfu, ngopfu-ngopfu makoti u fane a hlwelanyana. Veri a nga fanelanga a vhela loko mi ku 9 o'clock a ku phalaka xa hi nayini. U fane a dileya-dileyanyana. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Amen. Amen. Se sweswiwani hi loko hi sungurile na program ya hina. Program ya hina yi tshame hi ndlela ya ku olova. Mina loyi ni fambisaka haleni va tsarile laha va ku MC no pfumela ku program leyi nga khomi mina ntsena. Ku na van'wani va nga khoma ti-program. Loko ku ri ku ti ri kona ne a ti humesiwi. Mhaka ya ku why ni ku loko ti ri kona a ti humesiwi. Ni tshame siku rin'wana ni fambisa nkosi wun'wanyani, ni fambisa nkosi hi program yo tsariwa hi voko, va ku a ku na ti-program. Loko se ni heta ni ku ni ta kombela lavo khensa na switiviso va ta khensa na switiviso mangcwavini, a fika n'wana wun'wanyana a ni nyiketa ti-program a ku mhaka liya va nga ni khomisa lavaya hi leyi. Ni kuma ku i ti-program ene se a ta ha tirhangi ene se ntirho wu herile. Se program yi khome hi mina leyi. Leswi vulaka ku va endle swona yi nyikiwe driver swi vula ku ni ta mi driver kahle ku hava na un'we a nga ta ku a ni drive swona hi mhaka ku ta va ku driver mina. Mina loyi ni nga yima haleni hi mina mfundhisi Mabasa kusuka akerekeni ya Apostolic Tabernacle of God a ka Majosi a hansi ka dokodela Doctor Miyambo EF na mhani mfundhisi Miyambo RN. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Leswiwani a no ti tivisa ku ri mi ni tiva kahle ku mi fambisiwa hi mani. Mara mi nga vileli, loko ni ri haleni mahlweni ni ta mi fambisa. A ni le phulphitini ni ta va ni nga chumayeli rito. Se mi nga vileli ni ta mi fambisa swona. Hi ku vanhu va nga tshuka va chuhile va ku ha leswo fambisiwa hi vafundhisi swi ta hi karhata. Mo ni mi byela ni ta mi fambisa. A va endlangi mistake lavambirhi lava, va swi tiva ku ha ni ta mi fambisa. Amen. Ni kombela mi sulanyana mihloti. Ma nga belani minkulungwani mani. Munhu wa tirilela tirilelela swa yena. So program ya hina yi ta va yi tshame hi ndlela leyi, hi ta yi olovisa swinene. Hi ta va na ku pfula hi Doctor EF Miyambo, hi va na welcome and purpose, hi va na welcome and purpose of the day, laha ku amukela hi nga ta va hi tata hi ta va hi amukeriwa hi tatana Ronald Mabasa, ivi purpose of the day hi yi kuma hi manana Kholwani Mabasa, ivi hi ya ka blessing ceremony. Endzhaku ka blessing ceremony hi ta va na ti-well wishes, laha hi nga ta va na ti-well wishes by the church, laha ku nga ta va ku ri Deacon Miyambo, ivi kusuka kona hi ya ka ti-well wishes laha hi nga ta kuma marito hi groom and bride siblings. Leswi ni swi hlayaka ndlela ku nga vi na munhu ni nga ta n'wi lava ni nga n'wi kumi. Leswi ni ta kombela ku swi hlaya leswi nga tsarisiwa swona, loko no tatana manana tatana manana ni nga ta endla xihoxo ani, hikuva ku tsariwanga va Mister na va Missus la. Se groom and bride siblings Bon Mabasa and Smart, Aubrey Maswanganyi, Vinolia and Teresa, groom and bride's family, Malume Magezi, Malume Gezani, Hahani Lerisa, Hahani Mavis, groom and bride's friends, Matthew and Tintswalo, groom and bride's parents, vatswari a va tsariwi mavito ani hi vo vatswari va ti tiva, ivi hi ya ka respond by newlyweds, Mister and Missus Maswanganyi hi nkarhi wa kona va ta va ri Mister and Missus Maswanganyi, no tshemba tano ku nge hi cinci nchumu la, ivi hi ya ka cutting of cake and toast hi mhani Jenny, ivi hi va na vote of thanks and announcements hi tatan Raymondo Mabasa, ivi hi ta ka closure and gift hi Doctor EF Miyambo. Swilo leswi ni lavaka ku swi endla lawani a yi lehangi program leyi, ma yi vona? Ene swi ta hi hina lava hi nga ka program ku hi fambisisa ku yini mpfula leyi nge hi kumi leyi hi nge za hi heta. Lexi nga kona loko ni ku nghoma a ni nga mi huweleli ku yimani mi cina, mo fane mi yima mi cina handle ka swo mi ta ku emucatini wa vanhu lava a ku cinekangi kahle, mu ri ku nkarhi wo cina ku ta va ku ri lowu ni nga mi nyika wona. Loko na ha sungula program ya mina ni pfumeleleni hi ku titsongahata lokukulu ni xeweta eka mutswari wa mina my father Doctor Miyambo, ni xeweta ni le ka mhani Pastor RN na loko va nga ri kona, ni xeweta eka Deacon Miyambo, ni xeweta eka vakulukumba va kereke Mister Nkuna na vakulukumba va kereke lava nga kona halaya. Ku na vanhu va le kerekeni va Apostolic Tabernacle of God. Ni kombela mi yimisa mavoko kwala mi nga kona vana va Apostolic Tabernacle of God. Haleluya! Va kona, a ni ri mi va vonile. Ivi ni xeweta eka va ka Mabasa, va Mabasa na va N'wamabasa, va ka Maswanganyi, va Maswanganyi na va Maswanganyi. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Ni xeweta vamakhelwani, vaakelani na hinkwenu lava hi nga kona, lava hi nga rhambiwa na lava hi nga rhambiwangiki. A hi titweni hi xewetekile hi vito ra matimba ra Yesu. Ni kombela mi languta va lava mi nga kusuhi na vona, mi va langutile. Okay, ni kombela mi languta va mi va langutile, va beleni ximayili. Loko mo vona va bohana mi va byela mi ku hi nga gwacisani. Okay, a ndlela ku vanhu va va na hina haleni, a ndlela ku vanhu hi va haleni hinkwenu ne, ku nga vi na lava va va ku kun'wanyani, van'wani va nga vi kona, ku swilo swi kota ku hatla swi famba. Ma vo ku vanhu lava vo yima ene va karhele, mo ni mi byela xihundla xin'wanyana, phela va tlelangi vhiki hinkwaro lava, hinkwaro va karhele loko mi va vona va te tani. So that's why a hi nga lehisi la ka ku fikela loko mutswari va ta va ta hi endlela blessing ceremony, va ta teka ntirho luwa. Ni kombela ku ri hi swi hatlisisa ku lava kota ku hatla va chucheka. Hi ku titsongahata hi ta yimbelela risimu hi ri karhi hi yima hi milenge, hi nyika honor eka Xikwembu, our father, our doctor, va ri karhi va ta va ta hi fikisela ntirho lowu emahlweni ka Xikwembu. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Haleluya, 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 haleluya. A hi pfaleni matihlo hi khongela. Xikwembu xa musa, nsovo ni tintswalo, siku leri a hi ri languterile, vana va wena va ri vekeke va ri hundzula siku ra ku katekisiwa, ra ku va va hlanganisiwa ximfumo hi leri. Ri lunghisiwile hi timali, hi miehleketo ni hi matimba. Hi rhandza ku ri khongelela Program ya ha endliwile leswaku Hosi Xikwembu a swi tirheki leswi va navelaka ku swi tirheka. A swi endli swona leswi va lavaka ku swi endla swona eka siku leri. Xikwembu lexi hanyaka a khongela leswaku ku nga vi na minyangwa leyi nga yi voniki hi matihlo yi nga va ka yi pfulekile yo lava ku tinghenelerisa ka ntirho lowu. Hi biya rihlampfu ra ndzilo wa Moya lowo Kwetsima, hi biya khokholo ra ngati ya Yesu, ku leswi nga lavekiki ka vukati bya vona swi nga sunguli namuntlha. Leswi swi nga lavekeku evukatini bya vona swi nga activate-eki namuntlha. Xikwembu xa hina ha khongela, hi vulavula ku hlayiseka Hi loyi mufambisi, mufundhisi, hi khongela leswaku Xikwembu va nyike matimba eku fambiseni ka ntirho lowani. Evitweni ra Yesu Kreste, ha saluta. Amen. Inkomu. Ni ta kombela sweswi, sweswi ni nga mi byela ku ri lawani hi ta endla hi, hi tsutsuma hi rivilo ra mpfundla swinene. Ni tshemba ku lava mi nga kusuhi na vona mi va xewetile, a hi swona? Mi va xewetile? Okay. Ni ta kombela va hi bela risimu. Ku ri karhi ku ta Tatana Ronald Mabasa na Manana Kholwani Mabasa va ri karhi va ta haleni mahlweni. Ni ta kombela vanhu lavawani va ta xikan'we, a ni nga yimi, ni ta yima loko va hetile. Loko va ba risimu va ka hina, n'wina xa n'wina i ku ba nkulungwani, mi ba whistle yaleyo, mi ba khwela rero, mi haxa xibelani xexo. Xikwembu xi hi pfuna xi hi kerekisa. DJ. I'm not happy. Vanhu a ni ku a va le ku tsakeni namuntlha. A ni yi twi na mukulungwana la. Hey DJ. DJ. Ni kombela wonderful day kwala munhu un'wana na un'wana a yima sangu yima cina. Wonderful day. Ni tlangele siku loko ni tlangela risimu ra yena ntsena i hetini mina. Wonderful day. Ni lava sweswo ntsena before ni vulavula. A teka nkarhi wa wena as long u ri kumile. Ni kombela hi yima hi tsakisa. I siku ra kahle ngopfu namuntlha aka varhandzani vambirhi. Before ni mi amukela, mo ni tlangela wa risimu leriyani. Loko ni tlangela wa risimu leriyani, ni ta kota ku chucha swilo embilwini. Otherwise ni nge mi amukeli ku nga ri siku ra kahle. Amen. Yeah, a hi khomiseni sweswo. Wa yi kuma? That's it. A yi beni milenge ni kombela please. DJ, that DJ. Wo nga dyi nkarhi wa MC ne? Ya, ni lava ku vona vanhu va tsaki. I siku ra kahle namuntlha. Mara mi kukumukini, ku na swin'wanyana. A mikulungwana. Mikulungwana tendeni. Ah, okay, okay. Swi kahle na tsaka loko ni mi vona mi karhi mi hlekelela. Mi karhi mi ri kahle. That is why ni twa ingaku risimu leriwa ri chucha ku ri n'wana na n'wana swi tiva ku i tele ku tsaka. I siku ra kahle namuntlha ra varhandzani. That's why va ri chuzini va swi tiva ku i ta va ri ri siku ra kahle. That's why ni ku ri i wonderful day. So loko hina hi ri ignore a ni swi tivi ku hi ta va hi hlekise ku yini. Okay, mo ni mi welcome ke. Mina ni nga yima lani hi mina Ronald Mabasa. Ni yimele ku mi amukela. Loyi hi mi amukelisa xiswona ni munhu wa kwala ndyangwini ma swi na Mabasa na xivongo i Mabasa na laha mi le ka Mabasa. So va ka Maswanganyi van'wamaswanganyi na maxaka ma n'wina hinkwavo lama marhama ma ta haleni a mu amukela ka Mabasa. Tibeleni mavoko phela. Alright, lexi xin'wana xi nga kona titweni mi chuchekini a la kaya hi fuwaka timbyana a ni hleketi na muti wa ka one wa ka Mabasa wu ri na timbyana. Jikani hi tikhona hinkwato mara hi nga ri kwala kusuhana na swiyindlwana. Tiyindlu letikulukumba ti tirhisaka. Ku na vomakhelwani lava hi tirhisanaka na vona na swin'wana na swin'wana. Loko mi lava ta ti pfuna, mi nga chavi ku nghena mi kombela. Se hi hete khale na vona. Mi nga twi va ku ri hayi veteri hi nga himi halawani. Va byeleni ku ri hi hina lava va ka Maswanganyi kumbe maxaka ya ka Maswanganyi. So titweni mi chuchekini, mi tikuma mi ri kaya. Himpela hi mi amukerini, hi tsake ngopfu swinene. Ku va hi mi vona mi tile ku ta ta mi ta tshunela na hina mi ta tlangela siku ra kahle wonderful day aka Mabasa. It's a nice thing aka Mabasa. Ni rhandza ngo xilungu mara ni nge xi vulavuli ngopfu kahle kahle ni talele ngopfu na hi Xizulu. Siyanamukela lapha emdini. Siyabonga. Inkomu mina ni nga yimalani hahani wa Xinyetani. Mhaka ya mehe yi kome ngopfu tanihileswi buti wa mina papa ntsongo wa Xinyi va nga vula. Purpose ya siku ra namuntlha i ku hi ta tlangela nkhuvo wa vukati bya n'wana buti na n'wana buti lowuntshwa. Amen. Se a hi teneni hi tsaka hi cina ma ni vona mehe hahani wa yena se ni julukile because ni le ku cineni. Se a hi cineni hi ta tlangela inkomu. Okay. What a professionalism. Vanhu va ku loko va fika va yima ne va yimela leswi va nga yimela swo va tshama hansi. Va nga va belani mavoko vanhu lava va vulavulaka. Phela mati hambi mo vulavula ngopfu ne swa endleka vanhu va rivala leswi mi nga swi vulavula. Mara lavaya a va heta nkarhi hi nge swi rivali ma nga va ngetani mavoko. Enkarhini wa kahle hi ya aka Blessing laha hi nga ta va for now hi ta va hi ri karhi hi yimbelela na ku chaya tinsimu ta gospel ntsena for now. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa hi ri karhi hi yimisa mutswari wa hina. Mi kona mhani kwalani? Kombela mi hi tekela risimu hi yima hi milenge ya hina hinkwerhu hi ri karhi hi yimisa our father va ri karhi va ta haleni mahlweni ku va va hi yisa eka nkarhi wa kahle. Ni kombela ku ri lawani a hi yingiseleni kwalayo va mhana mina. Ni kombela ku lane hi swona leswi hi nga tela swona ngopfu ka swilo hinkwaswo. So ni kombela ku ri leswiwani hi swi nyika chance ene ni kombela ku ri hi yingisela swinene. Loko ku ri ku ku nga va na lexi mi bohaka ku tlula mpimo ku tlakuka, mi nga tlakuki. Lava mi nga yima kwale handle, loko ku nga ri na lexi mi bohaka ku tlula mpimo ku famba-famba, mi nga famba-fambi. Mara a hi swi pfumeleleni leswiwani mhaku hi swona leswi hi nga tela swona ngopfu. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Hi tekeleni risimu. E-e, ni kombela a hi yimbeleni, kombela mi hi pfumela DJ, yimbeleleni. A hi tshameni hansi Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. I mufambisi wa ntirho i mfundhisi Mabasa i varhangeri va kereke ya Apostolic Tabernacle of God i va ndyangu wa ka Mabasa ni va ndyangu wa ka Maswanganyi. Ni pfumeleleni ku angarhela ni milosa. Loko a xikarhi ka hina va ri kona vafundhisi ni rhandza ku mi losa kumbe varhangeri va tikereke. Mo ni tlhe ni ku loko ku ri ku swa endlekala ka muganga lowuwani vurhangeri byi kona hi rhandza ku mi losa na n'wina a ka structure swa ku hambana. Mo hi ku angarhela ni ku hinkwenu ka n'wina mi losiwile. Ni lava ku khensa hi leswi lavambirhi va nga swi endla. Haleluya. Ni i vana va mina lava. Haleluya. Munghana wa yena lonkulukumba hi luya yima hi ku xota un'wana ni swi tivi i ku i vanharhu majaha lama. So va chava Xikwembu leriya ra ku loko vo tikuma va ye kun'wani ingaku ka tsakiwa swi ndleka ingaku la ni nga ta ta hi kona va ta ni vona mi nga kuma va badame hansi ku ni nga va voni. Ni ma swi tiva ku loko majaha ma kha ma kula ma pfa ma se ne va twi nga ka ni swi tivi, mara swi hi mhaka ku va ni hlonipha, va tumbela, a hi leswi ni swi khondonako. Halleluya. Se ni ndlela ku mi swi tiva ku na va tiva. Loko a ta ni tivisa, i munhu wa ku loko a vulavula na mina a nga boxa boxi. Loko a lava ta ni byela ku ni le ku lunghiseni ka leswiya, papa boxa, u vula swihi swi swa kona. A ni hlekete ku ni tiyisa vukati bya mina sweswiya, ni ya mbala tiringi. Ni ku endle yona mhaka kahle, hi ta yi khongelela, siku ra kona ri ta fika. Halleluya. Hambi ko va na Faro, mara a nge mi limiti, swi ta hetelela swi humelerile. Ni pfumela ku lava a va ri kona tolo loko mfundhisi va ta khongela laha kaya, va vulavule hi swona swa Faro ani. Xikwembu a xi hi katekiseni leswaku va hatla va ya tshama ehansi. Ni lava ku kombela vatswari lava va nga langhiwa ku ri va ta yimela vanhu lava vambirhi, va ta haleni ni nga kona, va fika va yima kwala. Tshunela lava nga nangiwa a va ti. A ni pfumeleliwi mina ku va ni nga katekisa kumbe yimelani yana ni nga katekisa vana vatswari va vona va nga ri kona. Vatswari va fanele va va kona, va tiyisisa mhaka ya ku impela a va katekisiwi. Leswi swi endleriwa ku loko ko va na munhu un'wani loyi a lwisanaka na swona, a nga koti ku swi hlula. Ni lava ku vulavurisa vatswari lavawani, hi vona vatswari lava nga ta ba xigandlo. A ni endli leswiya mina swa ku ma va vona lavambirhi va nga yima laha, so a ni nge endli leswiya swa ku loko a ri kona un'wana loyi a nge a va nga katekisiwa a ti haleni, ni nge swi endli. Loko a lave ku va kona munhu yaluya, a fane a stope ku nga lovoriwi. Swa twalanyana ni? Se loko a pfumeleriwa ka Maswanganyi, va ta lovola laha, se a lava ku mina ni ta swi tsandzekisa laha, a swi tshamisekanga ni manita leyi. So a ni nge vuli sweswo. Loko ku ri ku a wu lave ku ni twa sweswo, a ni nge swi vuli, hi mhaka ya ku Maswanganyi already u ta lovola. Themba ku papa laha a va ta va nga tangi ena ni khe nchuha loko ni ku va ka Mavasa, ni vona ku nga yimi munhu, ku a swi yo fika swi ba swin'wana halaya ndzeni halaya swi nga tshamiseki na. So mara lexi ni lavaka ku ndla xona, papa, ni lava ku mi nyika matimba, ni lava ku mi veka marito, mi ta ngetelela ma n'wina. Xivutiso i ku ma pfumela ku n'wana wa n'wina a ya vukatini na? Ene loko ku ri ku ma pfumela, hi wahi marito lama mi n'wi katekisaka hi wona? I marito ya ku mina na ku katekisa, famba kahle mhani. Mhani, lexi n'wina mi nga ta xi vula la i ku amukela makoti, ku hina ha n'wi amukela makoti wa hina. Sweswi mi nga ta vula swona, a hi vulavuli swa ku va laya sweswi, i timhaka ta ku release na ku amukela. Papa vo n'wi tshunxa ku a famba ni mhani vo n'wi amukela. Loko swi ri kona leswiya swa ku tshinya na ku yini yini swin'wana, mi ta swi vulavula ndhawu. Sweswi ko va sweswo ni hi swona. Inkomu, papa. Inkomu. Mavasa wa kona hi mina. Ma ni vona musi? Mali le vukatini na ku chucha. Maswanganyi, hi tivile ka Mavasa nsati loyi ha n'wi amukela. Yimani. byela xihundla xa vukati byin'wana lebyi nga kona ni faneleke ni mi khongelela loko ni heta laha. Loko ku ri ku marito lamawani a ma vulavulangi u le vukatini, loko ku ri ku u va u kha u tikeriwa, swi nga endleka u tikeriwa hi mhaka ya ku a va ku tshunxangi. A va ku tshunxangi. Swilo swa ka n'wina swa ha ku sale ndzhaku. Swa le u nga kona le a swi ku amukelangi. U tshama u hlekete kaya hi mhaka ka va ku tshunxangi. U tshama u hlekete ku munhu loyiwani mara a ni n'wi twisisi mhaka a va n'wi amukelangi la kaya. Vanhu lava la xibakabakeni va na matimba yakulu swinene. That's why hambiloko ku ri na munhu loyi a nga na power ya njhani, mara lava leswi va nga swi vulavula hi swona leswi kulukumba. Se ntirho wa n'wina sweswi wu herile ani. Lexi mi xi endlaka n'wina mi khomana hi mavoko. Mi khomana hi mavoko e ivi mi vulavula mi ku a hi akeni vuxaka hi ndla va maseve. Mi vulavula mi langute vona. Aha. Haleluya, hi khensile. Swi vula ku lavaya loko siku rin'wana vo loko o ta ve ri i kateki mani xinyatana ni tsakela vito leri loko o vuya papa xinyatana a fika ku swi nge te yini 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 n'wina mi khumba lavaya a mi n'wi seketela mi yimi mi ku ya va ta ni tiva mina mi khumba lavaya ku maseve ni vona inana nga haleni na vona loko n'wana wa vona lowa xinuna a ta na tin'wani va khumba n'wina. Haleluya. So yimani ni vula leswaku ku ya hi Bibele ni lava ku hlaya marito mambirhi laha ya ri aka Tinhlayo chapter number 12 verse number 1 Miriam na Aroni a yingiseleni va hleva Muxe Hikwalaho ka wansati wa Mukuxu loyi a n'wi tekeke, hikuva a tekile wansati wa Mukuxu. N'wananga, ni byeleni, mi lavele hi mani munhu Ni ro ti lavela papa. Xoxo. Mi swi twile ku i vulavulele ku i lo ti lavela ni? Probleme i ya vanhu lava va lavaka ku sungula ku sola swilo loko va sungula ku sola swilo leswi loko swi sungula a va nga ri kona. U ri u lo ti lavela leswi vulaka ku ku nga ngheneleriwi ka swi swa yena hi mhaka ya ku loko ku ri ku yena u lo tichuzela mi va mani n'wina wo lava ku sola swilo leswi yena ngo lo tichuza i kurile munhu loyiwani ri ku pasi se a ni na layisense munhu loyi i wanuna Se u lo tichuzela. Va ri, Muxe i fambe a ya tichuzela n'wansati wa Mukuxi. Loko a vuya, vamakwavo wa yena, hayi ti-neighbour, vamakwavo wa yena va hleva. Va sungula ku n'wi tshama xikungu. Eh? Swi nga ndleka ku nga ri E-e, va ka vona lava n'wi tshamaka xikungu, vamakwavo wa yena. Mara mi kuma ku ri i gurupu yin'wana leyi sungulaka ku tshama xikungu, yi lava ku ringeta ku lwisana na vukati lebyi. Lava ku mi nyika swilo swimbirhi ni ya ni ya mi khongelela, hi ku swilo leswi ni vulavulaka hi swona swi ta va kona ni namuntlha, hi mhaka ya ku ri n'wina mi humele erivaleni. Haleluya! Mu ku, Xikwembu, hina a hi lavi ku tumbela. Va kona va Huru, va kona va Muxe, va Meriyamu na va Aroni. Van'wana va kona vo to sola kunene. He? Van'wana va kona vo to sola. Ni khensa hi ku MC loko a karhi a vulavula u ri mi nga vi suspect. Suspect i munhu loyi loko a ta yena u tele ku ta sola. Haleluya. Ku hleva vatekani hi swona swi va khoselaka ti-problem. Instead ya ku mi va hleva, Va ndlenini, va seketeleni. Haleluya. Ku hleva hi swona swi sungulaka ku kundla yini ku crack-a vukati. Instead ya ku mi va hleva, va tshuneleleni mi va byela ku hina hi mi navelela swa kahle. Ni pfumela ku na a ku na munhu la a kaya la loyi a nga ku lwisaneni na swona swilo leswi, maybe hi mhaka ya ku a va n'wi nyikanga khadi. A ni vuli n'wini. Kumbe ku na un'wani loyi sweswiwani a nga kwata, a nga thukuthela hi mhaka ya ku a nga vekiwanga ka program. Loko maxaka hinkwawo yo xaxametiwa ka progreme a hi nge heti. Amukelani yaloyi a nga hlawuriwa a vulavula nyana kwalaha ka progreme swi hela. Vanhu lavawani futhi vo lo mi endlela favor na ku mi vulavula ka progreme. A va fanele vo lo ta kerekeni. A va fanele va lo ta akerekeni va fika va ku ni va khongelela swi hela, mara va ku hi lava ku tlangela na n'wina. Kusuhi na n'wina ku hi nga va hlevi, a hi va seketeleni. Haleluya. E va ti endlele vito vana lava, va break-e mindilikani. A ni ta hlamala loko ku ri ku a wu nga swi endlanga ku ri hi ku landze ka ndyangu wa ka n'wina a no sungula ku ta katekisa munhu. Aleluya. Hi lava ku va hlanganisa swi va ximfumo. Se sweswi hi kona responsibility yi nga ta sungula ku engeteleleka. Loko ku ri ku minkarhi liya loko u karhi u hanya na yena a wu pfa u ri na mihleketonyana ya ku loko a demanda i ku a ndzi ka mbilu ya wena ku hleketa ku phela ni ku lovolani. This time swi cincile se. Swi cincile. Loko a vulavula na wena i na ownership, u ri i wa mina wena. Swi ta endleka minkama yin'wana u tshama u chayile, yena a ri na yona mali. Ni tala ku swi vula minkama yo tala ku ri 5000 leyi nga xikhwameni xa n'wanuna na 500 leyi nga xikhwameni xa n'wansati leyi nga ta tirha swilo swo vonakala 500. Hayi, a vulavuleni hambi a mi nga lavi ku swi twa. 5000 leyi nga xikhwameni xa n'wanuna a wu nge yi voni ntirho wa kona, mara 500 leyi nga xikhwameni xa n'wansati, n'wanuna i ta tlhela lava ku dya. Hayi, a vulavuleni ntiyiso. A ni vula ku ni khensa papa laha mi nga ku mi nga pfumelani, surrendani. Haleluya, hi swona. Munhu i vuya kha demanda ka 500 ku ri hi ku yena xikhwameni i tumbete 5000, ene ku yi tirhe yini a nga yi vonangi. Mindyangu yo tala a yi akiwi vanuna. Wo vona n'wanuna kha tiba xifuwo i muti wa mina, ku ri hi ku mali ya kona o rilela n'wansati ku xava switini. Banana amen va mhani ka. Ta tika timali ku huma, mara loko se mi yi akile yindlu ya kona mi ta twa munhu wa kona kha ku hi le ka mina la, hi le ka mina la. A kha chuhiseta chuhiseta ku fambisa phela la. Wa rivala ku ri loko a mi nyika mali mi ku mi ya xava yini, a kha vuya sweswi ku nga ma December va le ku ti demandeni vavanuna lava ku ni kombela leyi a ni nga ku nyiketa. Leswiya yi nga twanana ku mali leyiwani ya yinini, e-e, a ku tirhi wena mali leyiwani yi vuyisa. Va swi twa ve lava tlangi na mali hi le ka vona, ku tirheriwa vona vanhu lavona. Haleluya, ku tirheriwa vona, hi vona va akaka mindyangu leyi. Famba mi ya langutisa n'wanuna loyi a sapotaka nsati wa yena, mi ta n'wi vona yi nyukile n'wanuna. N'wanuna loyi a sapotaka nsati wa yena u nyukile. Ah, a ni lava sweswo. Se manana ma n'wi vona hi loyi, hina hi lava ku n'wi vona cinca ane ene ku cinca n'wananga, n'wi hlayisi, endla swilo hinkwaswo leswi n'wansati a faneleke a swi endla ka n'wanuna. ti byela ku Xikwembu xi ni nyike favor ya ku ni va na nuna. Amen. A va talanga. La Raymond a tshamaka kona ka n'wamatatani ku na ti-problem ta vavasati. Swa endleka loko a huma a nge se fika exikontirini a va hundze mimiti ya ntlhanu leyi ku nga na tintombi mara ta ma ta chuza la ka ndhengeza la. Amen. Ku nghena kereke le ka majosi le a ku lo tala ku lo tala hi tintombi le ka majosi mara tshika va lava nga kereke na ta chuza wena. Muhlayisi n'wana wa mina. Muhlayisi. U nga endli leswiya swo phikizana na yena ni. N'wi byeli ku Xikwembu xi ni nyike favor. Na ta xi khoma kahle xihiza lexi. Loko xi hleketa ku dya apatwini, loko a heta ku dya teka take away. Hi ku na vanhu lava va dyaka exitarateni mara kaya vo wina swona. Ni mi lunghiseleli nyana ne se. Okay. Swinela nyana, ni kombela mi va khomela nyana roko va ta haleni nyana. Mi va tekela ti-cushions letiyani va ta khale va yimile. Tshinela. I ku ja. Ja lo wa ti-ring. Hi yena n'wana loyi. Tshinela n'wana. Wena loko u ta laha misaveni a wu swi vonangi leswi, ni lava ku swi vona ku va papa na mhani namuntlha va cata. Haleluya. So Mr nga ta mi nyika nkarhi sweswi a ni a ni lavi ku endla swona leswiya swa ku ri swa ku mi landzelerisa. Mundzuku vanhu va jika va ku mhani nga lava ku swi vula mufundhisi. Se tiringi leti ni ti khongelerile a ni mi tlela na tona. Ti khongelerile. Loyi a nga ta lwa na n'wina a fanele a swi tiva ku i lwa na la mhe ni khongelaka kona. Amen. Amen. A ni se vona vutlhari byo fana na va ka Maswanganyi i ku Maswanganyi lonkulu. Okay. A ni se vona vutlhari lebyi mi nga na byona ka ndisani leyi. A ku papa ni lava ku tiringi leti ti tlela na n'wina. Amen. Ma swi twa mi tlela ti ta na mina tiringi leti. Amen. Se leswi vulaka ku ri yena i lava ku ta vula ku ri loyi a nga ta ringeta ku lwisana na vona a sungula a hundza hi le ka mina. Amen. Loko a wise leswi mhe ni swi tirhisaka i ta wisa na vona. Amen. Hey, vanhu va chuha loko va twa ku leswi ni swi tirhisaka a ni vulavula xikhongelo. Hey. Ta. Pfula la. Ni lava ku ta mi nyika nkarhi a ni u hi byela Raymond ku hikokwalaho ka yini ringi leyi u fanele u yi faka a ri ntirhweni u vulavula ta va ku khomele na mike munghana na wena n'wananga loko a heta u ta yi byela ku ri hikokwalaho ka yini wena u teka xingwavi la vekela wanuna loyi. Khoma, we u nga sungula na tona. Amen. Amen. Mina Raymond Maswanganyi ni lava ku vekela xinyatani ringi na n'wi fungha ku a va nsati wa mina. Loko ntirho wu fambisiwa hi mina ni ni lava order ya mina. Marito lama Raymond a nga ma vulavula ma kahle ngopfu. Mara nga vulavula a langute munhu loyi a lavaka ku n'wi vekela. A langute vanhu van'wana. Amen. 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 Ku na marito man'wani va va rhandza ku ma vula minkarhini ya ku tala ma tshamile ya ka mina. I ma ku yini na? Wa n'wi vona munhu loyi? U nga n'wi tekeli hansi. Oh yes. Siku rin'wana u ta ku hlamarisa. Amen. Na mina ni ri ma n'wi vona munhu loyi u ni hlamarisile. Sweswi ni teka xiboho xo n'wi fungha ku ava nsati wa mina. Se ku kombisa ku hi n'wina mi nga vekela ringi, khomani voko rero mi tlakusa mi yisa hala ka khamera va kota ku swi vona ku i Raymond la nga vekela. Mi ri khoma kahle mi nga ri jahi. Hi khensa ku nyikiwa nkarhi. Baby. Baba boy. Xingwavila lexi. I xa ku komba rirhandzu leri ni nga na rona eka n'wina. I xa ku komba la mi fambaka kona kun'wana na kun'wana ku va swi vona ku n'wina mi na nsati, mi na ndyangu, ni ta mi hlonipha a mavabyini hinkwako, ni ta va na n'wina, ni ta mi ongola, ni ta mi hlayisa. Mina na n'wina hi ta hambanisiwa hi rifu. Ku na wachi la va lavaka ku mbarisana. Hello, ma hi vulavulela. Amen. Amen. Ma n'wi vona munhu loyi? Mi nga n'wi tekeli. Nkarhi. Nkata mina ni ku fa hi lowani nkarhi. Ni ku vekela wona u kota ku tiva ku ri navusiku na nhlekani nampundzu ni kona for wena. Ni kombela u wu tirhisa loko ni ku vekela wona sweswi. Amen. So a hi lava ku rhoba hi mhaka ya ku wachi leyi i yin'we, swi vula ku va twanana ku tirhisa nkarhi wun'we. Amen. Se u ri yini n'wananga hi wachi leyi loko hi yi langutisa ka yena? Baby, ni swi tekile hinkwaswo leswi u ni byelaka swona. Ni ta vuya hi nkarhi hinkwaswo ni swi tekile. Amen. A hi swi beleni mavoko lamakulu swinene. Hi lava ku ya va katekisa, Xikwembu xi hi katekisa. Va vekeleni swo vekela laha hansi laha. Nkarhi lowu hi lowu a va wu yimerile ni lava. Ya swa majaha swi biwa hi swin'wana ve ku na gift yin'wana yi la ku teni ya ni o yi ta ya hala ndzhaku. U vona ku ndza switirhwani swa tsakisa, ya pfuriwa kwani? Ah, oh, veri ya pfuriwa ya. Amen. Ma n'wi vona munhu loyi? Mi nga n'wi tekeli hansi. Amen. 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 A mi nga chavi, a hi bomo, a hi bomo. A swi lavi matimba n'wana, a swi lavi matimba. Amen. Mangona munhu loyi mi nga n'wi tekeli hansi. Amen. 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 Mangona munhu loyi. A n'wi tekeli hansi. Katanini. Ni ku nyiketa foni. A yi nge vongi na permanent network. U tshama kha ku foni ya mina this foni ya mina n'wana i teka tlanga ti-game. Kota mina a yi ya ti-game. Ya loko ni ku lava ni ku kuma. Kuze yi va special aha ve ri iPhone ntsena i iPhone, so hi leswiya swa masiku lama leswi ya twala ne. So Xikwembu a xi katekiseni. Ta yi khomisa mani? Ta va ni yi khomise lava mi ta va nyika loko ni hete ku va khongelela. Ta kombela ku n'wina tixangwani ta vona se mi va tsukelanyana ni ta tlhela mi vuya. God bless you. Khomanani hi mavoko. Khomani lera xi e-e, khomani, yeah, that's good. Khomani lera ivi mi khinsama hansi. Loko va ri kona vafundhisi la xikarhi ka hina, pfumelelani na mina loko hi karhi hi va khongelela. I ntirho wukulukumba ngopfu ku va mufundhisi a khongelela vanhu, because swi vula ku i tiko vanhu lava. Vuxaka lebyiwani byi ndlandlamukile. Ku na vasivara, ku na vomaseve. So ku khongela ka hina i ku a swi yi emahlweni, swi nga pfuki na siku na rin'we swi feyirile. Ta kombela three, two of my leaders and pastors mita tana come yimani la ndzhaku ka vona. Yima na ndzhaku ka vona. Tshunela, tshunela. Tlakusa mavoko. Hi matimba lama ni nga nyikiwa wona ya ku hlanganisa, Xikwembu xa mina, hi lava vana va wena lava yivaneke timbilu, swi hetelela swi endla leswaku va twanana ku endla nsati na nuna. Namuntlha ve le mahlweni ka wena Xikwembu ku tiyisisa vuxaka bya vukati bya vona. Hi yima mahlweni ka wena Yehovha, hi kombela tintswalo hikokwalaho ka vana lava, leswaku Xikwembu riendzo leri va ri sungulaka ku nga pfuki ku va na swilo leswi swi nga va tikelaka va tsandzeka ku swi solva. Xikwembu xa mina, va nga hlangani na swiyimo leswi va tsandzekaka ku hundza ka swona. Ku nga vi na ntshava leyi va nga tsandzekaka ku va yi khandziya. Na va khongelela Xikwembu na ti-leadership leswaku Yehovha vukati lebyi a byi ve xikombiso ka tintangha ta vona, a byi ve xikombiso ni le ndyangwini leswaku vukati byi kona. Na va khongelela ku leswi va nga tiboha hi ku vulavula hi marito, ku nga vi na munhu loyi a nga ta nghena exikarhi ka vona. Hi ku ri rito ra wena leswi hlanganisiweke hi Xikwembu, ku nga vi na munhu loyi a swi hambanisaka. Xikwembu na khongela hi matimba ya wena. Ku nga vi na nchumu lowu namuntlha wu nga va ka na matimba ya ku pfala mbeleko. Ku nga vi na nchumu lowu nga va ka na matimba ya ku dlaya mbewu. Na va khongelela hi vito ra matimba ra Yesu, leswaku Xikwembu xa mina, mimiri ya vona a yi tshami hi minkarhi hinkwayo, Xikwembu xa mina, yi ri na vuxaka. Hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, Ni alela swilo swa ka mavasa leswi lwisanaka na vukati. Ni alela swilo swa ka maswanganyi leswi lwisanaka na vukati. Ni ri, hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta, ni va khavhara hi matimba yantshwa, leswaku i nsati na nuna. Na ala, Xikwembu xa mina, ku landleleni va hlangana na tiprobleme leti nga ta endla ku va nga yi mahlweni. Hi vito ra matimba ra Yesu, ni lwa na matimba yan'wana na yan'wana yo terminate vutomi. Na ala ku va fa va ha ri vantsongo. Na ala, Xikwembu xa mina, ku va vabya va ha ri lavantsongo. Ni ri, hi vito ra matimba ra Yesu, Hosi ni Xikwembu xa mina, na khongela ku nga vi na nyangwa lowu nga va pfalekelaka, ngopfu-ngopfu ka leswi va nga ta kota ku hanya hi swona. Ni khongela ku minyangwa ya ku mali yi va kona vuton'wini ku va kota ku hanya a yi ve kona yi pfuleka. Hi vito ra Yesu, ni khongelela Xikwembu ti-destiny helpers evuton'wini bya vona. A ku ti vanhu lava kotaka ku va pfuna ku va ya mahlweni, ku nga rise vanhu lava lwisanaka na vukati lebyiwani. Evitweni ra matimba ra Yesu, Xikwembu, mina ni tshunxa mikateko ehenhla ka vona. Ni va nyikelela, ni ri ntsumi ya ku va rindza, a yi va rindzi vusiku na nhlekani, evitweni ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Amen. A va beleni mavoko, a va beleni mavoko va karhi va tlakuka, a va beleni mavoko va karhi va tlakuka, a va beleni mavoko va karhi va tlakuka, a va beleni mavoko va karhi va tlakuka. Se sweswi ni lava ku mi presentela ndyangu lowuntshwa ni. Oh yes. Loko munhu o ku welela n'wananga loko u tshika u vhakacha hala ka Ndengeza, swi vitaniwa ku hawuza leswi. Ni vula loko munhu se a ri vukatini, munhu a n'wi vitana hi vito ra yena a ri le kule le, u nga hlamuli. Ma swi twa ni ri? U manana sweswi. Amen. Eh, leswiya swa ku he Raymond, he Raymond, a swa ha tirhi he Matewu. Wo ndzi nga ka u n'wi voni. U nghene ka tiko rin'wana. Halleluya. Ma pfumela ku ni mi presentela ndyangu wuntshwa namuntlha? Ma pfumela ku ni mi presentela namuntlha? Namuntlha hi na tatana na manana Maswanganyi. Okay, ni lava ku kombela favor yin'we sweswi ne. Ni lava vanhu va 10 lava va nge mina ni lava ku sungula ku katekisa. U nga n'wi tshiki voko, ku na titsotsi la kombisi sweswo. Ni lava vanhu va 10 lava nge mina ni lava ku va tlhavula vanhu lava. I vangani se lava va nga ta va tlhavula? Va tlhavula hi 200 rand. Twanani, mi fika mi veka 200 rand ya n'wina laha hansi laha, ivi mi va tlhavula. Loko mi swi kota mi va haka, ivi mi ya tshama hansi. Ni la ku pfulela swoleswo, hatlisani mi swi endla. Loko mi hlwela, ni ta va byela va ya tshama. A yi ti. va mali va cina ku humesa hi lava mali ntsena beta vinyi va mali va cina hi ku humesa hi lava mali u nga ri a ma lavi tlhavuli a swa dlaya Vamali vacina, vinyi va mali vacina, vinyi va mali vacina, vinyi va mali vacina. Vete ku cina lava nga na mali se ni vona. Bless you, bless you. Ni lava ku ya va tshamisa kambe a ni lava ku khongelela lava nga kona va nga mindyangwini. Ku Xikwembu a xi mi katekiseni na n'wina ka ndyangu lowu mi nga ka wona, mi nga va n'wina mi nga swi endlangi leswi, mara hikuva mi ri na ndyangu wa nkoka ndyangu walowo, ene Xikwembu a xi yisi emahlweni. Ni kombela lava nge mina ni na wona ndyangu va yima hi milenge ya vona ni ya va khongelela. Xikhongelo xa mina xi ta mi pfuna swinene ngopfu. Yimani kwala mi nga kona. Bless you, bless you, bless you, bless you, bless you, bless you. Mo hi khongela. Xikwembu xa mina hi matimba ya ku khongelela hi lava vana va wena, u tiva mindyangu ya vona Hosi na swiyimo leswi va hlanganaka na swona. Namuntlha ha ha hlanganisa vatekani la na va khongelela ku ka 2025 a va voni ku cinca. Loko ku ri na swilo leswi a ku ri struggle emindyangwini ni le vukatini bya vona, ni yima hi matimba ya wena Xikwembu ku lava va nga kota ku fika la a va fambe va ri na minkateko. Na khongela hi vito ra Yesu Kreste wa Nazareta ku Xikwembu xa mina famba u ya kombisa matimba ya wena ku loko hi khongerile swilo swa endlekala. Khongela vatatana na vamanani lava nga kona va nga mindyangwini ku a swi swi ya famba kahle evitweni leri hanyaka vito ra Yesu. God bless you. Khomani nsati mi ya mi ya tshama la xitulwini. Okay. Va le ku complaineni lava nga tisa mali va ri mi yime kwalano ne ni mi nyika nkarhi wa ku mi khensa nsati u nga jahi hi Raymond ene vana va nga ku chuhisi. Se ni pfulela wena sweswi na ku nyiza ni yima la tlhelo mali leyi mi ta yi khoma ya ene swi kahle ku yime xitejini. Oh, la. Amen. Amen. Ah, no rhandza ku vutisa, no rhandza ku vulavula. Ni ta swi cinca swi endla question. Ah, a ni tivi ni nga sungula kwini mara mo swi vula the question sweswona. Yi lo ringanela ku fika ku ni nga khensa nsati mali leyiwani. Okay. A ni tivi, ni nga phinda xivutiso. Ku lava va nga humesa timali va famba na mina ndlwini na nkhensi rhangani. A no rhandza ku vutisa, no rhandza ku vulavula. So n'we van'wani mi nga humesa, mi humesele vanhu hinkwavo or mi humesele sayiti ra n'wina? Se loko ni khisa, ni khisela vanhu hinkwavo or ni khisela sayiti ra n'wina? Loko na ha sungula ni vulini ni ku ma n'wi vona munhu loyi u tekeli hansi, so why ni fane ni khisa emahlweni ka n'wina mi nga humesa nchumu? A no rhandza ku vutisa, no rhandza ku vulavula. Ni hatla ni n'wi beyilela n'wana wa mina hi mhaka ya ku u ndle swilo swikulukumba ngopfu a ni i xilogene xa le kerekeni xa ku ma n'wi vona munhu loyi mi nga n'wi tekeli hansi hikuva siku rin'wana i ta mi hlamarisa. Se ni kombela leswiwana ni ni te va ti 200 a ni se sweswi ni kombela va ti 100 randa na va ti 50 randa mi ta humesa. Loko sweswo swo ka swi nga endlekali u ya u ya tshama hansi se a hi yeni. Va ri ku na lava ve nge a va na cash va transfera, hi loyi la ta transfera yi ri number. Amen. Amen. Loko if mi lava ku hatla mi endla swa ti-transfer, mi to ti vonakarisa ka mina na sesi laya. Inkomu. Se n'wina van'wana tshunela va kha va tlanga risimu mi ta humesa, otherwise a va tshamisa hansi. Vinyi va mali va cina, vinyi va mali va cina, vinyi va mali va cina. Twanani ni byela leswiwani, reason why mina sweswi ni lava mali, vanhu lava loko va heta laha va hetini n'we mi hangalakini, va fanele va kumanyana xindhawani. Ma ni twa ni ri? E va kumanyana xindhawani va ti tshamela just masiku mambirhi, swa twala ni va spendile, a mi hakerisi mara hi vula ku va xava reninyana hi mali ka i vulavule ngopfu, a ndzi tshama ni n'wi twa vulavurisa xileswiwani. A hi teneni ta swi endla loko heta 2 minutes mi ya ti tshamela hansi, program ya mahlweni ni. Va mali va cina, vinyi va mali va cina, vinyi va mali va cina, vinyi va mali va cina. A ve na ku transfereni vinyi va mali, a va vinyi va mali wena, ve na ku transfereni lavaya hi leyi mali, a vinyi va mali mani. Vinyi va mali va cina, vinyi va mali. Ni kombela ku vona vinyi va mali. Vinyi va mali va cina, Ku kombela ku va xisiwana va mali va cina. Yi mani ya na mincino hinkwaro na yona ka ku komba kumbe vinyi va mali. Xibelana mali, mina mali mina, hi lava vinyi va mali hi lava. Vinyi va mali va cina, vinyi va mali va cina, vinyi va mali va cina, vinyi va mali va cina. Hi lava vinyi va mali, vona vinyi va mali. Mali va cina. Yena ni vanhu va mali mukulu wa mali. Va kombisa siku u na mali va cineli. Hi loyi n'winyi wa mali, a n'wi byeli n'winyi, vonani mali ya kona, vona mali ya ku tala. Vonani n'winyi wa mali, belani n'winyi wa mali mavoko mani, belani n'winyi wa mali mavoko mani. Va kombisa siku n'winyi wa mali mani. Ayi, ayi, ayi. Ah, u tirhe ngopfu lowa nhwana. Okay. Se ina hi nga swi tivi ku kasi ku ciniwa hi tisavhani ntsena, phela mina u twa ku vinyi va mali va cino he n'wino. Mata risimu leri ni ri rhandzela sweswo hi mhaka ku ni rhandza mali. Se loko va ku vinyi va mali ni tala ku humela ni ku vinyi va mali hi lava. Ma va vona vinyi va mali? Se ni tsakise hi loyi a nga ta khome 10 rand luya ne. O ti profeta loko hambi ni khome 10 rand ni n'winyi wa mali. Ma nga n'wi belani mavoko luya. Ku ni n'winyi wa mali hambi ni yo khoma 10 rand. Se Mr Ray hi ringetile vinyi va mali vanhu va hosi leswiwani ne. Sweswi a ni papa va vuyisele back ka mina. A mi nga vileli ni strong. Ni ta yi phusha golonyi leyi. Swi ta endleka leswi mi swi lavaka. A ya swi tiva na wena Mr Ray ku swi nga endleki swi nga endleki. Ni beleni nkulungwana ni ta kota ku swi endla swi endleka. Balani nkulungwana ni nga ta tshika. Ni mi byerini ku ni blind ni vone Mr Ray sungula ku nantswanantswa milomo. Se la ta yimela sayitini mi vona swilo. Ah, hi tana ni ta yimala. Hi lava vinyi va mali ma vona ene a va transferangi ximalani a ni nga xi vuli hi vito mi nga ta mi ya va khutuza. Bananyana he DJ hi vinyi va mali i vinyi hayi lava swilo leswi va nga swi endla hi vinyi va mali. Bananyana DJ. Vinyi va mali va cina. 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 Mi nga bela n'winyi wa mali mavoko. Okay DJ. He brother, hi leswi mi nga swi endla mi hi ponisile ku ku na vinyi va mali ndhawu leyi hi swi vonile. Loko ku ri na un'wana a ha lava ku va n'winyi wa mali a tikombisa u nga chavi mata loko mi ri na mali mi nga yi nyumi i ya n'wina. Tana mi ta hi komba ku vinyi va ku fana na mina. Mi vula ku to va mina n'winyi wa mali ni ri nexe laha hinkwenu ka hinkwenu laha mi ni nga na mali ni ri one. No n'wina zamazamani sweswi mi nga na swo switsongo mani. Haleluya. Se sweswi hi lava ku mi nyika nkarhi Mister. Ah sweswi swivutiso hi nge hi nyiki. Eh swivutiso swa kona swa tika. Se hi nga ha yi nyiki nkarhi wa swivutiso. Hi nga ta tsandzeka ku hlamula. No kombela ku ri lava vonaka va ta khome tingana maduku a ma finingeti swikandza. Lava swi nga ta va khomisa tingana maduku a ma finingeti swikandza. Ivi hi langutisa ni ku 2 3 Mi swi vonile? Mi swi vonile? Mi swi vonile? Mi swi vonile? A vera va swi vonangi Mr. Ray, hayi mina. Vera va swi vonangi hayi a mo va zamanyana va tile na hambi va nga tangi na mali mara va tile. Sweswi mi zama lava ma ta ku ri ne a ni hina vinyi va mali humesini zamani swisiwana leswi zamani swisiwana leswi hina va mali hi humesini se ku zamiwa n'we swisiwana bala ni minkulungwana. U cincile vutomi bya mina kambe namuntlha Loko va ha tshama hansi a hi yimeni hi ri karhi hi vonanyana hi banyana nenge. Ta xavela mimovha xiluva xa mina. Alexou uma sexta-feira chega, a chama tira, tira, chega, a chama pecadora chega, chega. Va se va n'wi va na nyangweke va. Look at this, look at this. Bala nkulungwana, bala nkulungwana, va ta jelasa man. Okay. Hayi. A hi va beleni mavoko na munhu un'wana loko va ri karhi va tshama hansi. Bana nkulungwana kwala ni nga ta ku hleketelela. Bana nkulungwana u nga ta hi dawutisa mani. Okay, ntese swani hi ta tsutsuma hi rivilo ra mpfundla, hi ringeta ku khavha nkarhi ne. Mara leswi hinkwaswo a swi fanele swi endlekala leswi nga endleka haleni, a ku na leswi nga dya nkarhi ka leswi nga endleka laha. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa, amen. Ni kombela mi languta va lava nga kusuhi na vona, va languteni ivi mi va bela ximayili. Halleluya! Loko mi vona va bohanini, mi va byela mi ku, loko va bohanini, mi va byela mi ku, se loko mo va vona va bohanini, mi va byela mi ku hi nga gwajisani. Phela ku na vanhu van'wani vo ya ku gwajiseni, va ku no lava ku ya laha nkhubyeni luwa, ni fika ni tshama ivi ni bohana, ni nge hleki. Ah, a mi swi vona ku mi nga va mi hubuta mo ka mi nge se kumeka. Bana nkulungwani mani nga ta ku hleketelela. Okay, sweswi lexi hi ya ku ya xi endla ka ti-well wishes, ni ta kombela ku va hi ri karhi hi ba risimu, hi ri karhi hi yimisa Deacon Miyambo SI ku va va ta va ta yingisela well wishes leyi. Mi nga vileli, program yi ta yi fambisa hi ndlela ya xiyimo xa le henhla swinene. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. Ni kombela nghoma loko va ri karhi va ta lava deacon wa le kerekeni, mi ri karhi mi va cinisa ka nangu ve le kerekeni, mi va pfuna ku cina. Ma swi tiva ku leswo cina va nyikiwile, mara no kombela va pfuneni. DJ. Oh, va bebele leyi n'wi lavaka yona. Famba na hina u nga karhali. Oh, famba na hina u nga karhali. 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 Oh, famba na hina. Famba na hina u nga karhali. Hambi hi nonohwa. Famba na hina u nga karhali. Jesu. Loko u la ta sungula ku cina kahle la, program yi nga ha fambi. Amen. Mo xo sungula ni rhandza ku losa eka dokodela wa hina, Dr EF Miyambo, xikan'we na mhani mfundhisi RN Miyambo, na hambileswi ho ka hi nga ri ki na vona ha va losa. Losa eka mfundhisi mufambisi wa ntirho Pastor W Mabasa, losa eka varhangeri va kereke ni kereke hinkwayo ya Apostolic Tabernacle of God. Amen. Ni losa eka ndyangu wa ka Maswanganyi, va Maswanganyi, va n'wamaswanganyi, xikan'we ni maxaka lama taka hi le kule ni le kusuhani. Losa eka va ka Mabasa, va Mabasa, va n'wamabasa, maxaka lama taka hi le kule ni le kusuhani. Mo ni losa ni vaakatiko va ka Ndengeza. Mo before ni losa ka vaakatiko, mo ni losa ka Ndhavezita, loko va ri kona kwala Ndhavezita va kwala ka Ndengeza. Ndengeza yi nga tikulela, a yi ti ngopfu protocol, mara mo ni losa eka vona tindhuna loko ti ri kona, xikan'we ni structure hinkwaswo swa kwala ka Ndengeza. Mina ni nga yi mahala, va ni tivisile, ni deacon le kerekeni. Deacon swi vula munhu loyi a tirhaka mintirho yo hambanahambana kerekeni. So eka siku ra namuntlha ni ta ni yimele kereke eka tatana Maswanganyi, ni nge he vuli ku Mister Ray. Khensa ku va hi tivisiwile vantshwa, ni tsale ku Mister Ray la fonini, ni ta vhe ni cinca ni tsala ku tatana Maswanganyi. Xikwembu xi hi pfuna, xi hi katekisa. So ni ta va ni yimele marito yo suka akerekeni, ti-well wishes, ku mi navelela mikateko. Mo ni vula ku ri tanihi kereke hi mi vonini mi ta ku ri kahlekahle hi nga ku ni kume n'wina mi ri kona, tatana Maswanganyi na Mister Matt. Mister Matt a ni nge vuli, a ni ha ve se ze va a ve se ze va announce-iwa official, ka ha ri Matt na Mister Elvis. So ni va kumini va karhi va tinyiketerile swinene. So mara hi ku munhu loko a karhi a kula kwala ku kuleni, ku na leswiya ma swi rhandzi ngo leswiya swo vanhu va xambila. Ku xambila ni twa ingaku i ku hlupheka. So i ku ya va ti lavela ti-green pastures hi xilungu, va ti lavela madyelo ya rihlaza le xilungwini. So hi mhaka ya swona, lava va nga ta after. Vanhu vo tala a va mi tivi hi tatana Maswanganyi. A va kha va ni vutisela ngopfu ni ku a i munhu loyi a ri kona a ri full time. So lero namuntlha va ta va mi vonile. Lexi ni lavaka ku vula xona i ku dokodela wa hina mina na va tshemba loko mo tshuka mi hlangane na ku tikeriwa loko mo ka mi nga va kumi ma swi tiva ku mi kuma mina tanihi hi leswi ni tirhaka tanihi P_A ya vona. Mi kuma mina, mina ni ta hindzisa mahungu ku ri a mi karhi mi va lava. Mi nga tshuki loko mi hlangane na swiphiqo ivi se ni mi decide ku foyinela wun'wanyana. Ku ve namuntlha hi vona va nga ta va ta mi katekisa, hi vona va nga ta va ta mi vulavulela ka Xikwembu, hi vona va nga ta va ta mi pfulela xibakabaka eka siku ra namuntlha. So no mi kombela sweswo, tinumber phone na tona ta vona na ta mina na ta va tatana laha mi nga ti teka mfundhisi Mabasa ku ri loko ya mina yo tshuka yi nga endlangi swona mi va khumba. So hina tanihi kereke mi navelela mikateko ka ha yo sala siku rin'we ntsena ra 2024 hi ya ka 2025 lero swi vula ku mi nghena ka 2025 mi karhi mi hi tsakisini tanihi kereke. Loko mi karhi mi endla leswi kereke ya hina leswi yi nga yikulukumba le ka Majozi loko mo fika mi la kereke ya Apostolic Tabernacle of God ivi se ni va nga swi twisisi kahle mo kereke leyikulukumba ya ka Majozi va ta fika va mi komba yona. Amen. So hi yona kereke leyikulukumba. Xilogene xin'wana xa yona i John 8 verse 32 kutani mi ta tiva ntiyiso kutani ntiyiso wu ta mi tshunxa. I xilogene xin'wana xa yona xexo na xexiya Mister Ray va nga vulavula oh ta poxa la ende ni ha mali nsimani tatana Maswanganyi va nga vulavuli hi xona ku ri wa n'wi vona munhu loyi u nga n'wi tekeli hansi hikuva siku rin'wana u ta ku hlamarisa. Indeed namuntlha i siku ra kahle, it's a wonderful day. Va swi vurini la papa ntsongo wa makoti la ku ri it's a wonderful day. So mina ni ta ku katekani mi ya mahlweni Xikwembu xi mi pfuna xi mi katekisa. Loko mi tshuke mi hlangana ku tikeriwa answer ya kona i ku kombela Xikwembu xi mi pfuna. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Inkomu mufambisi wa ntirho. Hi lava ku ringeta ku tsutsumisa nkarhi Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa mara hi ri karhi hi nga vuli ku swilo swi nga endleki. Amen. Ni kombela mi languta lava nga kusuhi na vona va languteni va beleni ximayeli va byeleni mi ku ma n'wi vona munhu loyi mo wa n'wi vona munhu loyi u nga n'wi tekeli hansi siku rin'wani u ta ku hlamarisa hi la ku tsuma hi rivilo ra mpfundla ne mara DJ n'wina mi ta mi kha mi tibela tinghoma loko ni karhi ni mi byela ku hi ya kwihi ne sweswi groom and bride siblings Bon Mabasa and Smart, Aubrey Maswanganyi, Vinolia and Theresa va tata xikan'we vanhu lava va ri karhi va beriwa nghoma va ri karhi va cina hi ba minkulungwani ivi va ta haleni va ta vulavula hi ku siyerisana ni kombela mhani Kholwani va kwihi okay tatani Ronald va kwihi ma vona lava vambirhi ni kombela ku hina hi vulavula ku hi kopela ne le ka vona Deacon va kwihi. Okay. Ni kombela ku hi kopela ka vanhu lava ka swivulavuri leswi nga hundza. Swa swi tiva ku vulavula swi kongoma swi hi heta. Ameni. Ni kombela nghoma ivi va ri karhi va ta. Hi lavaya. Va na nkulungwana mani nga ta ku hlayetelela. Avuxeni. Mi xewetile. Loko ri mina ni ri Bon Mabasa ni ri buti eka muti lowa ka Mabasa eka lava landzelaka mina a ni tivi nga ku yini because a ni tolovela ku vulavula vanhwini na sweswi wa ni sure ku ri ni nga langusa hala kumbe hala swa ni tikela kumbe langusa hansi a ni swi tivi mara hi mhaka mufambisi wa ntirho va ni oloviserile. Mi te hi nga lehisi. Mi khense ngopfu kwalaya. No no lo khensa, no lo khensa ka n'wana mhani Xinyatani. Wa swi vona lomu ku ba. Ya wa swi tiva, sivani. Na khensa, na khensa. Na khensa swinene, a la ku mi hembela. A ni swi tivi mi swi ndlise ku yini. Ya, a ni swi tivi mi bayizise njhani. Mara na khensa leswi mi nga hi endlela swona a hi swikulu ende swi na nkoka a ni la ku hemba. A ni nga swi expect-angi. Mi ni jumini, hinkwenu mi hi jumini. A ni nga swi expect ku ri a ni tivi ni nga swi vula njhani mara a ni nga hleketi ku ri ku nga dlina ku ri na vanhu lava ni va vonaku swikandza leswi swi vonaku swi karhi swi tele ku ta tsaka. Swi hi tsakisa hi mhaka n'wana mhani loyi a nga hloniphiwa hi sivara Maswanganyi. Se sivara Maswanganyi na lava nga mi encourage va ka Maswanganyi hayi na khensa swinene. Ni kombela swi va hi ndlela yaleyo. Ma swi tiva ku mi sungurise ku yini, continue hi ndlela yaleyo. Amen. Na khensa hinkwenu. Hinkwenu lomu mi ta kuma kule next one vafundhisi varhangeri lomu nga ta mi ta va ti-witness. Karhi swi nga endla hi maseve wa mina. I makwenu. I maseve. Maseve. A ni mi tekela hansi. Mi ni hlamarisile. Ve te hi nga lehisi. Ni kombe ku huma hi nghoho. A va phelani mavoko mani. Kurhulo. Eish, kahle kahle ni a ni swi tivi ta sungula kwini. Loko mi ni voni yime laha, hi mina sesi. Hi mina sesi hulu. And a sesi wa xinyata ntsena. Ni sesi wa vana va ka Macenjera hinkwavo. Se i xin'wana mhani. A ni swi tivi ni ta sungula kwihi. Kahle kahle hi lero xivundza xi ta ni dlaya. Wa twa a ni ku pfuka hi vomu. A ni wemeli ni me ni vulavula ngopfu. Se a ni n'wi pfuka ni twa i tshembe ku rila. Se mhani hi va n'wi yimelela. Se leswi nge teta a ni swi tivi ni ta se hambi ta n'wi ta za ni chinghela na mani n'wana mhani. And hambi ku nga ri swona ntsena wa swi tiva ku ku rila hambi no ku languta ku no wa rila. I munhu un'wana a nga hlweli ku nghena vileni. Se ixi loko no lava ku vulavula hi yena ni nga vulavula ri ze ri xa. Ni fambela hi munghana. Munghana wa mina wa famba xem. A hi holova ku holova a ni nge swi hlayi. Mara sweswi a namuntlha ni kho ni nga swi voni ku ya. Munghana wa mina wa famba. Eish, a ni swi tivi kahle kahle ku wo famba kahle. No. Mhani. Ku va ku mi nge swi twisisi. Kasi ka kwana n'wana loyi ne i kule. Swilo swi ka swi tika. Mara ni ku xinye swin'wana na swin'wana ni swi tiva hi Xikwembu. Ku va siku leri humelerile ri fika laha a hi lo khomana na n'wana mhani hi nga ri vambirhi na boti na mukon'wana wa mhani la nga tshama laha namuntlha va ka Maswanganyi. Hina loko hi vona mi ni tolo ku ri hi rhemi ta ni khomela. Loko vona Ray kombe ku n'wi hlamula ku vula ku Ray namuntlha ntsena. Loko mi vona Ray a tshame laya a ni n'wi teki as a munhu ni n'wi teka as n'wana mhani mani. Ku ri loko ni vulavula na yena ni vulavula na yena ni ri open na yena ka mina yi open like a ni ma swi tiva ku nge vi na relationship ya vanhu vo ka va nga holovi a ku nge tsakiwi masiku hinkwawo. Hi mina musolivhi wa swona se na sweswiwa Ray Ray sweswi a hi nga khomanisa swona n'wana ka hina. I nga chavi ku teka foni ya wena i ni fonela at any time ni ta hlamula wa swi tiva na wena ku na hlamula hikuva ni yi ri loko u n'wi hlamula wa rila vhele hi leswi a ndlaku swona na swi tiva na mina ku wa rila se mina at least ni fanele na swi tiva ku ri i nghena kwini vileni loko a za a vulavula swi sweswo i le vileni ngopfu se wo loko vona a rila wa chuha se ni ri hani sweswo a ndla swo masunguleni i nga chavi. I ni fonela va ka Maswanganyi na mi khensa swinene kahle kahle loko a ku nga ri n'wina swilo leswi swi nge swi nga humelelangi ni khense ku va mi endle vatswari va mina vanhu ma swi twisisa vhele a swi nga olovi ku vula ka boti ku a hi swi tivi ku xi i kahle kahle hume bajisi rini a hi swi tivi. A biwa. Papatani yena a hlongorisa hi movha. Se mara loko a hleketa ku hala n'wana mhani a ku ni a ka ha ti tswali baloyi. Mara a nga vanga ya nkona. A va a ye hala. Se mara mina ni ve ni swi lavisisa ni swi kuma. Ni lava ku vona jaha leri. Se mara loko ni fika ni n'wi langutisa, ha Rere wa vulavula. Se swi kuma ku mina na yena ni hayi same WhatsApp group. Eish, swi tele ni nga ta swi vulavula. Me ni munhu wo ti vulavulela, se a lava ku lehisa ngopfu n'wana mhani. I endle vanhu namuntlha, a hlonipha nuna wa wena. Raymond wa hloniphiwa n'wana mhani. Nuna wa kala. Nuna wa kala. Loko i vulavula na i vulavula na Raymond, i swi twa mbilu na wena loko i vulavula na papa n'wana wa wena. I vulavula na nuna wa wena. I nga vulavuli na Ray as i vulavula na mina, vhele mina wa ni tolovelane ngopfu. Se Raymond ni kombe ku i swi tiva ku i nuna wa wena. Ku sukisela namuntlha a leswaku kumbexana ku papa a ku lo njhe ku a nga ku lovolangi. Se namuntlha swi hetisekile. Famba ka Maswanganyi. Ya tirha swona. I nga fiki ka Maswanganyi se i sungula ku ndla swin'wana ku we se i lovoriwile. Famba ka Maswanganyi i ya endla kahle kahle xinyatana ni a munhu layiwo i ya laya ku mina. Vulavula ntiyiso i ntswatsi. Kuzeni mi n'wi twini Raymond te yini? Swilo leswi a nga swi vulanga heni. Mina mhani ni ta ku loko ni ku na n'wi laya ni ta ku ni n'wi laya yini? Vona mhani. I ntswatsi hi yexe lowu. Maka Maswanganyi mi kume makoti wa straight. A ni nge mi hembeli sweswo. Ma ni yimisa mi kume makwenu la. Mi kume xo hleva na xona. I n'wangu wa n'wina luwa i rikodzera ka n'wina leriya. Mi ta vulavula na rona. And loko mi vulavula na yena i to twa ngo a nga mi twangi, i va mi twe ngopfu. I endla swona. Ni to n'wi tiyisela mara a hi munhu wo tika ku fana na mina. Mina mina ni karhatela. Sorry mi nga hindisi mi nga inani mi nga ni nga lehisi ngopfu. Ku va ku ixi mbilu ya mina ya vava ni vona munhu wa famba. Xihlavisana xa mina ka. Se a ri za ri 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 ri. Yimisa voko ra wena ra xinene. Then repeat after me. Ni ta tshembeka eka munhu wa mina. Ni ta tshembeka ka munhu wa mina. Hinkwaswo leswi ni nga na swona. Hinkwaswo leswi ni nga na swona. Na hi cellphone ya mina. Na hi Why ti lumaluma? U vula ku a wu si nghena marhandzwini na sweswi. A wu suwela marhandzwini na sweswi. Loko a ni swi tivile a ni wele khale hi ku tsutsuma mina ni ya nghena enhloko ni ku swe i khale va tiphina vanhu lava xem vo ka va nga vuyi a ni ta va ni none khale na mukhava kwala ulombuxu i mina ni nga khawula ku vutisa lavo biwa hi mujolo hi vona va nga.